E Departman Lanvironnman lo son kote i dir ki zot pe pran aksyon legal kont sa lakonpannyen ki pe fer konstriksyon kot tracking station ti ete La Misère. Sa i vin apre ki delo pour en kantite lakaz dan sa rezyon in ganny polye, desarz in koul dan sours delo. Sekreter prensipal pour lanvironnman, Msye Didier Doglé, i dir ki zot pe travay lo sa ka pour anmenn an kour. Sa departman i dir ki zot pe osi pran bann lezot ka polisyon par desarz tre serye. I dir ki zot pe travay lo de lezot ka, an partikilye enn kot laferm Fairview La Misère ki pe polye larivyer e osi en ka kot tretman desarz a Pont Vert i desann dan zarden botanik. Depi wikenn pase, bann dimoun La Misère i dir ki zot ti remarke ki delo ki zot pe gannyen ti annan en kouler sal, e depi Sanmdi swar, PUC ti pran serten mezir, parey ferm delo e fer netwayaz tenk, e zot ti osi pe distribye delo pour bann lakour servi. Departman Lanvironnman ki'n osi vizit sa landrwa e fer en lanket, i dir ki i kler ki se lakonpannyen ki pe fer konstriksyon kot ansyen tracking station ki responsab pour polye sa delo. We have already prepared our files and we will be doing the necessary. Either if we can get an out-of-court settlement with them so that they pay a certain amount of money so that we can fix whatever needs to be fixed. If that is not possible, then we will be taking them to court. Because this is something that definitely we cannot tolerate. It is a second time that this happens at La Misère, and we believe that the company has got to be brought to task, and they need to understand that this is not something that you can do in this country. Msye Doglé i dir ki lalwa proteksyon lanvironnman i fer kler ki letan i annan bann gro proze devlopman, kot i annan plis ki 100 travayer konstriksyon, ki sa dimoun ki pe fer sa proze i met bann fasilite an plis pour anmase e tret delo desarz. Dapre Msye Doglé, Departman Lanvironnman pa ti okouran ki ti annan plis ki 700 travayer dan sa landrwa. Sa bann lenformasyon pa'n ganny pase avek nou. Lemoman ki ti annan plis ki 100 travayer dan sa landrwa, nou demann zot pour met sa ki nou apel en sewage treatment plant, ki tret sa bann delo sal, e ler i large, apepre 95% sa delo in ganny trete e ase prop, i pa en danze pour piblik. Apard sa problenm ki'n arive La Misère, i osi annan bann ka ki Departman Lanvironnman i dir zot gannyen kot delo desarz sorti dan bann laferm zannimo i koul dan larivyer. I dir ki normalman letan i ganny raporte avek zot, zot koz avek bann fermye e rod fason pour rektifye sa problenm. Me malerezman, i annan bann ka kot serten dimoun zot pa le swiv bann konsey ki fer, menm si zot okouran pour dir pe afekte dimoun. Par egzanp, nou annan en ka laba anler La Misère kot Fairview, kot nou annan en fermye kot son bann desarz koson i koul dan larivyer, Larivyer Manmel, e ziska prezan nou pa ankor kapab fer li pour comply. E menm isi dan Zarden Botanik, obor kot Pan Ver, nou annan ankor zot sewage treatment plant ki dan Zarden Botanik ki nou pa ankor kapab fer zot tire. Savedir definitivman nou bezwen anmenn keksoz an kour, e an kour i pran en kantite letan avan ler ki ou ganny sa compliance. Ou pa krwar Minister Lanvironnman pe pran en pti pe tro bokou letan kekfwa pour anmenn sa de kes an kour? Non, me parey sa premye ka, i deza an kour, i deza an kour depi en bon pe letan, me lakour parey ou konnen, i swiv en sistenm ki endepandan, e nou, nou bezwen swiv sistenm ki egziste. E ler ki ziz i ava pran son desizyon, sa i pour sa ziz pour li pran son desizyon. Konsernan bann lezot ka polisyon par delo desarz, Msye Doglé i dir ki zot averti sa dimoun konsernen avek sa ki apele enforcement notice pour li rektifye sa problenm. E dan ka ki zot pa respekte sa, zot fer prosedir atraver biro Attorney Zeneral pour met zafer an kour.